Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bibhinno party yakarwi BJP ni bana romphai chwng tini khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kwbangma party yakarwi BJP ni bana romphainairok chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni sabka saath, sabka bikas logi rwnai phainairok khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni sabka saath, sabka bikas logi rwnairok khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nobogatoder janai swagatom. Swagatom, swagatom. Nobogatoder janai swagatom. Swagatom, swagatom. Nobogatoder janai swagatom. Swagatom, swagatom. Bwskang ADC election o BJP no kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Bwskang ADC somoi o BJP no chwng kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Bwskang ADC somoi o chwng BJP no kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Bolo Bharat Mata ki jai. Bolo Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. 1 number Mondol zindabad. Tini chini Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi jini je 128tomo Mann Ki Baat Mandai Bidhan Sabha ni je Baladum Para haya khe ba 35 nombor booth ni bisingo chini Jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini upostiti o je Mann Ki Baat chwng jotono khwnalaikha. Mann Ki Baat paimani pore chini o Mann Ki Baat onusthano prai oi soi family ni 19 voter, oi sat poribar ni 24 voter tini kwbangma CPM tei Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party o jogdan khaikha. Chwng borokno khabai khukbai chwng chini potaka riwi chwng lamsogwi naharkha. O Bharatiya Janata Party phainairokno chwng khabai khukbai lamsogwi naharmani sathe sathe chwng ongikar nao. Chwng borok bai baksa kha thansa khe chwng samung khlainani bagwi, agami dino chini bororokni bagwi chwng bahai khe Modi jini je Sabka Saath Sabka Vikas ni je naharmungno twinai, agami dino bahai khe chini Tiprasa elakano haya khe bo ADC o chini bororokni bagwi chwng development unnoti khlainani bagwi je chini uansukmani naharmung, chini Modi Manik Saha jini netritwo chwng obossoi agami dino chwng samung khlai thangnai. Norok nukha na, chini Bharat borso ni Pradhan Mantri ni sathe sathe chini rajyo ni Mukhyamantri bo tasing phuru onek kichu kok saka, chini rajyo no bahai khe development khlainani. Bishes khai chini jonojati elaka, Tiprasa elaka no development khaina bagwi sorkar bibhinno rokom bhabe bibhinno chesta nawi jebhabe unnoyon ni dhape agugwi tongo. Chwng kha khaio agami dino bo o ADC elaka, haya khe ba Mandai elaka simiya, pura somosto Tripura rajyo ni je chini bororokni elaka o onek kichu chwng development khaijaknai ebong development ni sathe sathe chini bororokni bagwi chini je bishes khai Bharatiya Janata Party ADC o jebhabe songothon mojbut wngwi tongo, chwng agami dino kha khaio chini songothon ni madhyome sorkar achukma pore chwng development agugwi thangnai. Kungni mung tam kha? Bo village ni? Bo village, bo village, bo nongni ponchayat bo bo? O, Mandai ponchayat. Mandai ponchayat na, agi bo party o tongmani? Ang wngkha Tipra Motha tongmani. Tini tamni bagwi BJP ni bana romna nangkha? Are ang kono subidar se maya hwnkhe ba tang khainai se hwnkhe ang jotono bai khlainai. Kaisa kusu to subidar mano hwnwi ang abo phaikha ta. Kaisa kusu mano hwnwi? Kono se subidar se maya hwnkhe ba. Nok tini khorok bwswk oro joining khai phaikha? Khorok bwswk phaikha hwnle sat poribar. Nong family o bwswk voter tongmani? Chini family o chaita poribar. Chaita voter. Acha. 26 জন নাগরিককে মারলো, 25 জন আমাদের খালি বিয়ে করে গেছে, ওদের ধর্ম দেখে দেখে ওদেরকে হত্যা করেছে। একজন নেপালে, ভাবা যায়? সারা ভারতবর্ষে।